Sate. Lu jualan sate. Pujuk, dari kapan nih? Dari kemarin. Dari kemarin. Mau balik-balik. Lu kagak ke rumah gua sih? Baik. Boleh nggak nih? Boleh, Senam, boleh. senam, senam. Senam. Hidup sehat. Sehat. 60, 60.